Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV. Wednesday rati te Mariani Railway Police pra ekjon manu Daulal Thakur koi kena thakia kun nijor ke Nagaland Police te kam kure kushi tai ke .22 illegal hatiyar loi thaki kena dhurishe railway platform pra. Jani paishe ki etu manu hatiyar tu Nagaland pra Bihar te loi jai thakishe. Etu incident piche te sawal uthi ase ki Mariani town te police laga checking bishi thakia piche te bi kinika tai ke dhuribole paria nai. Nagaland साथी भाई से लिया था। नागालैंड से। आपका लाइसेंस तो नहीं है आर्म्स का? उसका तो लाइसेंस नहीं है। आप कहाँ ले जाने वाले थे? घर पर ले जाने वाला। कहाँ? बिहार। बिहार कौन से? सिवान डिस्ट्रिक्ट। सिवान। आपका नाम? खूबलाल ठाकुर। आप क्या सर्विस करते हैं? पुलिस में है। पुलिस? कौन सी police? Nagaland police. Nagaland police. Nagaland कहाँ से मिला आपको? अब देने वाला तो बहुत साल पहले लिया था, 20-25 साल पहले लिया था। तब से नागालैंड में आप रखा हुआ था। आपका पास था? कोई लाइसेंस नहीं है? नहीं। कितना में मिला था? ये? कितना में मिला था? 5000 से मिला हुआ है। 5000। उसका नाम क्या है जो आपको बेचा? हाँ, .22 का है। .22 का। अब अभी कहाँ जाने वाले थे? हम घर जाने वाला था। BJP 33 Assembly Constituency Suruhoto laga post election coordinating meeting aro Mandal President laga handing aro taking over program Wednesday te Alupu Farm pra luishe. Meeting te ex MLA aro advisor Khehovi Yepthomi, State Co-Chief Spokesperson Kevishia Chumi, Zunheboto District BJP President Hekhoshie Shiku aro State Executive Member Shikoto Achumi bi aishe. MLA Khehovi pra etu homoi party workers aro supporters khan ke political tamasha khan pra emotional nohoi kena party laga principle aro ideology te tan pra khara kuribi koishe. Aro party logote sincere thakibi koishe. Outgoing Mandal President Tokhevi Aye pra nutun President Kavito Chakhalu ke ashirwad dishe aro nutun President pra party tai logote yakin thakia nimite khushi janai kena tai laga sobse bhal dibo koishe. Niongo ve masa ipi ino resign sibe ke ike cheung lo no. Ino resign sibe ku ningu akolo no. Ni ite kiaro sirkap Jakhal. Pa khinsi kala pana amin sitke kono sikimti. Paya alok zimlaki. Ipu ningu ye. Akümgha kumoshi, Alhou no thokak chopu ado agulaki acheni. Ike hu, ishi ningu no pukapza ana. New cycle tokhevi. Paye i gona kyo shim lai ba nyung kumsne ten, eno ten ye thebe ten. Pu nongo ampela oka khatone phung tsegit pa ithul chenge mga ipila ithum la kyu pachi. Ikimu ishi ino ongol vegit khawa ningo othu kin tsava ikimu transparency. Waju opna mutli kishim lama sagala. Akikimsam lot lau idwa rut lau tsana shan. Akinyu no. Yokono state president shikim. Pa mo mo mo. Palo ngola te ana chukyu ya agala na ana chukyu alo kyu lai. Agala na amlu kita asini kita lai. Wa do kushat kaulo no kushal ka alo ki vishi ki kimie gi tipo no extension kusha gila buze jishu no ngola ana chupo nge ke. Kai na pa aga sala ala ka ka ga la kai na pa yang la ka na tu so ka ni lai asini po ta so ka ni ebu dispu ku ai. Su to aste pu ni WhatsApp la ki khat pa ban ya. Lai. Ike na party mqabla pi. Eshi ke hu ni no. Aha. Tizga ke la ni ngo party ko no akha ji tsu bu zo ga ki ni gum tsu ga su bu zo party hu tu party mla phyang ke mo ni no ko no. Aha. Aza le. Ishi kümsü niu pasu shikim ke. Ego no. Angwa kishena ki kiusu kümsa kümtsü be otsane ku vengu. Ke no nyung kum ga tsü ke suru to sim sa ba kimi. Long live BJP! Long live BJP! 33 AC! 33 AC! Kümtsü ma ki shilbeni. 75th Republic Day ahia homoi Assam Rifles para youth aro NCC cadets khan ke army join kuribole aro encourage kuribole January 25, 2024 din Join the Indian Army laga program rakhishe. Chumukedima District laga Patkai Christian College te 200 attendees, including 80 NCC cadets, 120 students aro four faculty members itu event attend kurishe. Itu event toh students aro NCC cadets khan ke Indian Army join kuribole motivate kurishe aro selection process, training aro Indian Army laga life opor kotha kurishe. Rather than wasting time. If you just achieve this, at least this to you. I work upon something called efficiency. Efficiency is like, if you can do this for within half an hour, I should strive to finish this in 15 minutes. I was last exposed to math in my engineering. I've covered like 3 years back. But before that, I have something to say because I read it at that point of time. That should be something which retains. You know, students, you enter a world where you will understand that how important it is to have an identity. If you do not have an identity, people are there. That's why I always want to give you a social media detox. Those 1.1 million followers somebody has, probably one of the followers. It's not bad. I'll back test it. Is it even real? What are your subjects? Physics, chemistry, maths or physics, chemistry, maths? You are not able to deliver. But being the fact that you got to achieve that trust also is a very big thing. Very long, but I'll make it very clear to you. If you start working today, today means now. Now means it is already 10, right? Half of the day is over. Long United Club pra Liangha Village local ground te loi thakia Nokpang Memorial Trophy laga second edition Wednesday te khotom hoise aro Chilailim FC pra trophy jiti loise. Tournament kuntu January 17 te shuru kurise. Etu laga opening aro trophy declaration tu BJP Kisan Morcha laga State President Engineer Chong Konyak pra special guest ahi kena declare kuri dise. Closing ceremony te 27 Assam Rifle laga SM Commandant Colonel Santosh Rawat pra special guest ahise aro BDO Yai Konyak guest of honor thakise. Special guest khan sob pra organize kuria club pra enika effort dia nimite khushi janaise aro young talents khan ke aro bi bhal kuribole nimite enika tournaments lagia koise. Sob milai kena atta clubs part loise. Etu khan thakise Nao Sporting Club, Proper 5 Aboi Town Students Union, Andromeda FC, Toyen FC, Chilalim FC, Future Light FC aro Long United FC. Kude final match te Aboi Town Students Union ke Chilalim FC pra 1-0 goal margin pra harai dishe. Jitia team trophy logote cash prize rupees 50,000 paishe. Etu homoi Ishong pra Golden Boot jitishe. Hangnya pra Best Defender, Kaipa Golden Glove aro Phulie Golden Ball jitishe. For the glory and integrity. Best of luck. Best of luck. Hello, check. Along, jersey number 14, defender. Of ATSU. Late Nokpan, he was a tremendous player, but unfortunately he was playing in an era where social media or that kind of exposure, the normal media, these things were not as prevalent as they are today. Secondly, I would like to thank all the team. So far, both teams, they are playing a good game. Strong game. Sabong pass to Leon. Now, Santi with the ball. One of the most, he has been a wall of the ATSU. Congratulations to each individual winners. Etia khata break lobo, sai thakibi. You won't believe what happened today. I'm super annoyed. What happened, Nikra? My friends think that I don't spend time with them. So now they are ignoring me. That's worrisome. Yeah, I'm just so caught up with different aspects of life: academics, friends, relationship, extracurricular, family, and whatnot. I'm sure it's stressful for you. Why does it all have to be stressful? Ugh! Ikra, why don't you talk to your friends and explain your situation? But what if they don't understand? And what if they do understand? Well, it would be awesome then. Exactly. Let's not give up without trying. After all, that's what healthy self-esteem is all about. Sounds like a great idea. Let me talk to them. I have my own problems. You know, I've been trying for the basketball team for the past 2 years. I played for the tryouts again today. And this time also, I'm unsuccessful. Oh, how about you try again next year? Well, I think I will. After all, I'm not a quitter. That's the spirit, Sia. What's up, Max? I smoked a cigarette today. What? Why? After football practice, I'm pressured literally every day to just try it. I have been avoiding it thus far. Today, a new guy joined team and he went on and about how only real men can smoke. It's not a job of kids. I got very annoyed and showed him I could do it if I wanted to do. Then I smoked a whole cigarette in front of him. Oh, Max, this is peer pressure. The other day, Sia was telling me how her cousin was being forced by her boyfriend to make out to prove that she loved him. What did she do then? Well, she asked him what kind of love forces anyone to do anything. She also told him she would only do it when she feels ready for it. That's good of her. I also don't think doing something under pressure is cool. I wish I had stood my ground. This realization is what matters, Max. I'm sure you will be able to say no next time when someone's trying to pressure you. I sure will. As we grow, we may feel stressed with the increasing demands from school, friends, home, romantic relationships, and career. There are ways to manage stress, like doing something that engages you completely. Welcome back, aru news purbo. Nagaland te ration cards beneficiaries kun khan tai khan laga ration card to Aadhaar card te link kuri anai, itu khan February 29 agide kuri lobi koishe. Food and Civil Supplies Department pra. IB details sabo reporter Adona logote. Nagaland te ki ki hoile bi fair hobo lage koi thake, kintu fair price shop tak te bi fair nohoi, aro itu opor beneficiaries bi fair nohoi. System te antivirus nai, eneka he jai thakibo. Moikhan jana nisna hosol itu BPL rice tu garib manu ke modot kuribo nimite central government pra itu dia laga ase. Kintu yate Nagaland te tu moikhan laga BPL beneficiaries khan tu Scorpio aro Bolero khan he loi kena ahi thake. Aro itu opor chawal uthai kena ghor te loi jai kena khai ase na, na gauri aro itu murgi khan ke de de, itu tu moi eku najane. Government pra dia laga ase. Kun he itu ration card banabo paribo, itu manu he khai thaki ase. Charibi system tu poila pra eneka aina ahi ase. Itya moikhan jana nisna olop age sal te Food and Civil Supply Department itu Nagaland pra itu beneficiaries authentication thakibo nimite takhan laga itya fair price shop te bi jai kena itu biometrics moikhan laga Aadhaar card link kura suru hoina ahi ase. Jua sal pra kuri kena itya tak ahi ase, kintu bishi bhag itya Nagaland te hoile bi beneficiaries khan takhan ration card thakile bi Aadhaar card link nakura nimite kunba electronics point of sale service te itu takhan link nakura nimite bishi manu itya bi ase koise. Itu nimite olop age din te ekta Food and Civil Supply Department pra ekta notification dise ki itu Aadhaar card link kuribole laga tu before February 29 te sob kuri lobi koi ase. Itu nimite itya beneficiaries khan logote ekta janai dibole mon tu February 29 tak deadline dina ase. To apni khan ration card thaki kena bi apni khan itu biometric authentication te apni khan laga Aadhaar card link kura nai koile before 29 February te kuri lobi, itu department pra apni khan ke information dia laga ase. Aro apni khan etu jani ase na nai, One Nation, One Ration Card laga bi etu introduce kuri kena, etu laga scheme introduce kuri kena, moikhan Nagaland state hoile bi August 2020 te moikhan join kuri kena aha laga ase. Apni khan najani na thakise koile ekta etu One Nation, One Ration Card laga opor te moi olop highlight kuri dibo. Etu scheme la tu ki ase koile, ajikali sob biometric authentication kuri kena aha la ase. Sob manu bi Aadhaar card moikhan link kuri kena, etia moikhan laga thumbnail dali kena, etia moikhan Fair Price Shop te bi etu etia chuli kena aha laga ase. Etu One Nation, One Ration Card laga scheme opor te etia government pra dia laga tu moikhan alag alag jaga te jaile bi, India bitor te kote jaga jaile bi, etu One Nation, One Ration Card laga niche te apni laga etu ration card nadhurile bi apni laga ration card la number aro apni laga Aadhaar card ase koile tu apni alag alag jaga te jaile bi apni etu chawal tu uthabo paribo laga etu ekta scheme ase de. Ene ekta example, apni Peren te thakise, apni laga ration card tu Peren laga ase. Hoile bi apni yate Dimapur te ahi jaise, apni khan la family member shift kuri na ahi jaise. To apni notun card nabanaile bi apni ration card dhura laga tu etu biometric authentication te apni registered kuri na ase. Nohole bi Aadhaar card tu link kuri na ase koile Peren te najaile bi etu same card dhuri kena yate Fair Price Shop te jai kena apni laga chawal tu uthabo paribo. Main tu etu takan etu biometric authentication introduce kuri kena etia moikhan Fair Price Shop te chawal uthai thaka tu manu muri kena, kunba manu tu manu muri kena manu la naam loi kena bi khai thaka laga bi ase. To etia etu biometric introduce kura tu nijor beneficiaries kun apni laga naam te ase koile apni he nijor ahi kena apni la thumbnail di kena uthabo nimite etu ekta process tu jai ase. Etu nimite apni khan etu piche te apni la Aadhaar card link nakuri kena Fair Price Shop te jai kena apni ke nadia hoise etu nakobi. Last date till February 29 tak dina ase. To apni laga Aadhaar card tu link kuri kena thaka nai koile jaldi Fair Price Shop te jai kena apni khan link kuri lobi. Etu he apni khan ke etia khobor janai dibo nimite etu koa laga ase. Etia central government pra PMGAY laga scheme niche te 5 years etu free chawal dibole laga tu extend kuri kena ase de. Etu sal January 2024 pra 2029 tak etu free dibo koi ase de. To ajikali etia free central government pra tu free dibo koi kena Fair Price Shop te bi sob manu koi thake. Hoile bi yate Nagaland te eku free pa laga nohoi. Sob jaga te nohoi, hoile bi alag alag district, alag alag Fair Price Shop te etia bi government pra free dibi koile bi transportation laga naam loi kena poisa charge kura laga bi etia tak ase de. Department pra bi koi ase ki etu eku Fair Price Shop chula khan transportation fee etu lobole laga tai khan eku hak nai, authorization nai koi ase. Free ase koile free hobo. Etu transportation charge khan ki ki ase etu department pra time to time tai khan laga yearly hisab te nohole half yearly hisab te etu de jani thakibi. Transportation la fee bi lobole kam nai, aro chawal 5 kg ase koile 5 kg dibo lage, tate deduction kura laga bi moikhan huni pai ase. Public khan laga opor te hobo, beneficiaries khan laga opor te hobo, ki ki hoile bi department ase, complaint thakile department ke complaint kuri kena free and fair hobole kosis kuribo. Fair Price Shop ase, fair bi nathake. Etu nimite complaint nakurise koile nijor laga ghor te jaina discuss kuri thakile bi eku changes nahibo. Etu PMGAY laga scheme niche te bi duita category ase, AAY aro PHH. Kunba district aro kunba area te to moikhan jani pai ase ki AAY etu moina dise koile PHH next moina he dia laga bi ase. Beneficiaries tu alag alag ase, hudai moina PHH hoile bi AAY hoile bi hudai moina eki logote pabole laga ase de. Hoile bi kunba jaga te etia tak bi AAY aise koile next month AAY napa laga bi, nohoile bi eneka 1 month, 2 month eneka skip kura laga bi ase. Beneficiaries khan jani thakina eneka bi log paise koile council bi ase, union bi bishi ase, department bi ase, complain kuri kena etu bhal pra chula nai koile public laga hath te ase, voice uthabi aro system tu correct kuribole kosis kuribo. Aji nimite imane ase, moi Aaron Ayre with camera person Johnson for Hornbill TV. Kabui community laga prominent aro exquisite customary festival Gaan-Ngai do Manipur laga Longchang village te Tuesday din manaishe. Etu festival do Kabui community pra manaishe, Manipur, Assam aro Nagaland te thakia manu khan pra. Customary festival do forefathers laga time pra mani kena ahia ase, kuntu Gaan-Ngai festival, Ri-Ngai, Nienu-Ngai, Malingme, Kutui-Ngai, Ginki-Ngai bi koi. Gaan-Ngai do pas din manai, first din laga Gaan-Ngai do Ngai Kanme koi. Second day do Ngai Dai, third day do Tuna Kangngai, fourth day do Rongku Me, Ronglu Me Ngai aro fifth Nap Chang Ngai koi. Sixth din do Rongku Me, Ronglu Me Ngai pra customary ritual perform kure kundu Raren Lumoi koi. Ani wai history thai mang te, ani wai lum mang te. Hepau Professor Mezilung, tanung epai rani tong program kha, 1950s kha, katong research ai lai to ani wai mai gan dingu se mai to Christian ne, ani wai Zeliangrong ne. Koi theory kan se kre na pura, ani wai rasap jeng kore na, just ani wai jati khan Naga to movement, ani wai British me te sukumai. Ani wai jati ti jian me ni, kabu ti sun ni, ani wai. Tena mi kan nai to ni, nungai mi kan nai to ni, challenging kan nai to ni, enjoy sun kan nai to ni. Asai hai, ani wai, ra do, ani wai former speaker no le sa kam da, ani wai history hai, ka thai mai sa kam ka ba ha. Etia karne imane, sai thakibi Hornbill TV.